Assalamualaikum pemirsa setia channel Cekikikan Betawi. Hari ini kita bahas topik yang bikin ibu-ibu komplek panas dingin. Perawan tua atau pilihan hidup. Siap-siap ketawa, siap-siap kesel, tapi jangan baper ya. Cekidot. Eh Bu, lu udah denger belum? Si Sari blok chat tuh sampai sekarang belum kawin-kawin aja. Iya, katanya sih fokus karir. Lah, karir apaan? Sampai umur 38 masih sendiri. Karir mah karir, Bu. Tapi masa kagak ada satu aja cowok yang nempel? Apa milih kayak tinggi banget? Nah Bu, pada ngomongin apaan sih rame amat? Oh, enggak. Cuma ngomongin harga cabe, Sar. Mahal. Iya Bu, gua lihat dari jauh. Yang diomongin bukan cabe, tapi gua. Eh, ya kan kita cuma khawatir. Lu mau sampai kapan sendiri? Kita mah pengennya lu bahagia. Bahagia mah relatif, Bu. Gue sekarang fokus diri dulu, duit dulu. Jodoh mah urusan Tuhan. Tapi kalau lu kelamaan nunggu, Sar, tuh jodoh bisa expired. Halah Bu, yang expired tuh hati manusia yang gampang ngejudge orang. Lagian, punya suami tapi disakitin apa enak? Oh, jadi lu trauma ya? Enggak Bu, gue bukan trauma. Cuma kagak mau salah pilih. Mending telat kawin daripada telat sadar. Ya, bener juga sih. Sar, kalau nanti lu kawin, jangan lupa undang kita ya. Kita siap joget. Pasti Bu. Tapi kalau keburu elu-elu yang kawin lagi, gue yang datang duluan. Nah, itu dia obrolan ibu-ibu komplek yang kadang pedes, kadang tener, tapi tetep bikin ngakak. Kalau lu pernah ngalamin atau pernah jadi korban pertanyaan klasik, kapan nikah? Tulis di komentar biar kita saling nguatin. Jangan lupa like kalau lu ketawa, komen kalau lu pernah kena sindir, subscribe biar nggak ketinggalan gosip sehat ala Cekikikan Betawi. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum dan ingat, gosip boleh tapi jangan sampai dosa numpuk.